Mae bywyd teulu'n llawn gwobrau a heriau. Mae bob tro'n brysur gyda llawer i'w wneud. Mae fel siwrnau. Gyda phob taith mae wastod rhwystrau. A phethau nad ydyn ni wedi cynllunio amdanyn nhw, ond rydyn ni'n ffeindio ffordd i'w datrys. Ond weithiau, digwyddith pethau drwg. Does neb ar fai, ac os pentyrydd pethau, mae angen helpu ymdopi arno ni. Yn aml, rydyn ni'n lwcus am ei teulu a ffrindiau gyda ni i gynnig help llaw. Ac rydyn ni'n cario ymlaen gyda'n taith. Ond weithiau mae pethau'n mynd o chwith. Gall ddigwydd i unrhyw deulu. Dyna pam rydyn ni yma i helpu. Y raglen teuluoedd cydnerth. Darparu cefnogaeth deuluol integredig a gwasanaethau ymyrraeth ac ataliad cynnar yn Rhondda Cynon Taf. Dyma wasanaeth newydd a ffordd newydd o weithio. Bydd un man cyswllt i helpu cael y gwasanaeth a chefnogaeth gywir i ddod at chi. Bydd un person, un asesiad ac un cyfeiriad i'r teulu cyfan. Fe weithio ni gyda chi i ddatblygu cynllun sy'n gywir i chi fel teulu. Gwyddwn fod rhai aelodau'r teulu sydd yn aml angen ychydig bach mwy o gefnogaeth. A rhai aelodau sydd ddim eisiau cymaint. Safon gyda chi pan fod daith yn mynd yn anodd. A ddawyn ni weithio ar un mor galed â chi i cael chi yn ôl ar ben ffordd. Gall unrhyw deulu ganfod ei hunain mewn trafferth, a fe wnewn ni bopeth o fewn ni'n gallu i helpu. Y raglen teuluoedd cydnerth, darparu cefnogaeth teuluol integredig yn Rhondda Cynon Taf. Am fwy o wybodaeth, ewch i'n gwefan rct.cbc.gov.uk a chwiliwch am y gwasanaeth teuluoedd cydnerth.